ewa menekenu mbunga chokwe kuto kusango kungangela mpuluanda kweswe tuli akulinzanza wetu moyo wazango sambukila tweza kuno kuli kunganda maha mwene mwakisenge wa tembo kula kutanga wetu katongonoshi una temuna uchoko wetu kuno ku mavu jetu au chokwe tulineni tunafupa atukwe Pemba kukabutu kamwaka tuli nikakwe mvle mwene tambwe mwani kalomba tambwe tasabila mwani kwamba mnangana mtaila kizangu tumeneka kuno uzuo uchimba kuno mbongo kutoka kunganda nikululieka chilika chetu cha uchogwe chise cha palikanga shamba kituli kuno mbongo tunatalatala na watu mshimbi shimwe mbunga ni chako chetu kashika mwaka weyetu wakutukaga kwejo kamoshi wakutukanga mwaka tulika kwejo wakwali shika dishi tulina hane ya mikula kutanga mwakisenge wa tembo mtunga Yesu hano hashi mtunga Yesu kuchiza kuihanda iwana ya tifuti kusalida chitokeloni kusalida tifungukoni umama kutata Yesu Pemba ize tunakahana matango wazo tunakahinjika tunakahiwana kuchokwesu muno mkifuti cha Angola tunakasabila jinji kulinyenga wika cha yenwagwe tunakakuila kushika tunamikisu kulima Yesu ize mnulinga kumilimo yenu kulimbunga kuyasoko kulisemko Yesu kisu imenga namili tuchoko Yesu ambango Yesu juwana zetufuti mlongetu tuli tuchoko tuzejene Zambia tuhele shimo mvundo yetu hawanangana wetu kushika yetu akufuliela mili zambi kufuliela mili tulamba jetu angatu ngigaima Yesu yendega nawo kushika ya mwati senge na hana kisu kuli yene tuchoko Yesu mwejoto namba hambango Yesu juwana yami mwene mwati senge wakana kula mtanga mkasajo mwani sasa kwila mwene kisu tamutambula kuno kumahetu tuli namona ayingwa ngunja yetu ayingunja ya mwene ya uchoko wetu inakwata uchoko wetu azengwa malemba jetu au uchokwe ni mwene yetu tasakwila kachokwe kwesuli livengo ushishiwa tuli ni tata tuli kumahetu batsatanga mutambi kachokwe ni mweswe eze atungenzuo manzuo kumahetu ku capital wetu tunamengo mute wachunda chetu cha Sweza nize tutunge mazuo tutunge tutale uchokwe tukuluti vumbi zango ya kuli mbunga Yeswe au no mutayaze filmu nao katoto kalibishaka jumani vumbi tango libendo